Ujonge ntoni? Khawundixelele, ujonge ntoni? Khona into ekulahlekeleyo elapha. Ungathabatha ifoto, izawuhlala ixesha elide. Thini nto endijonga amehlo nje? Sundijonga mna, sika. Kufanele uba siyabhala ngoku. Bayadika, bayadika abantu asebethe ntsho ngamehlo bekujamile, usogqiba bathule bangathethi nto. Ndixelele undijonge ntoni? Kho nto kulahlekelwe lapha kum? Andiqondi njalo. Khawujonge phaa phambili ke, uhoye le nto ibhalwayo. Akufani ufeyilitsha kangaka ngoba zizo zonke izinto ozenzayo apha lokujamelana nabanye abantu bathi ntsho ngamehlo sokugqiba ungabhali le fanele uba uyijongile. Sigqibile ukubhala ke ngoku ii-notes zam. Hey wethu, unisithile ebhodini, andiboni kakuhle. Khawubhekele, jonga ecaleni, bhekisa ngapha ecaleni. Uyandisitha, ndifuna ukubona kakuhle mna ebhodini ndibhale kakuhle. Andifuni ukufana nawe kaloku, ndifuna ukufelitsha. Khome kancinci, uyibhalile laa ndawo nalaa ndawo nalaa ndawo. Xelele, khandixelele, uyibhalile na laa ndawo nalaa ndawo nalaa ndawo nalaa ndawo? Uye wayicika ibhodi utitshalakazi ngekagqibi ukubhala, khandixelele uba uyibhalile na. Kuba undisitha ngale ntloko yakho inkulu, hayi ke icacile, uzawundibonisa kwezi zakho wena ii-notes. Khandibonise le ndawo nale ndawo nale ndawo ububhale ntoni. Ndibonise uba wena kule ndawo nale ndawo ubhale ntoni. Khandibonise kaloku. Khawulezisa, khawulezisa. Sucotha apha, sucotha, yho. Ufuna unyuwantsuza apha, hayi sika. Khame ndibone, khame, manci, manci, ndijonge apha nalapha. Le ndawo yakho iyafana nale ndawo yam ndiyibhale apha, nalena ndiyibhale apha iyafana nale ndiyibhale apha. Eli gama belisithini? Khame ncinci ndijonge. Bhalile wathi kanje. Xa ubhalayo wabhala wathi kanje. Ndizama ukuqwalasela uba yintoni into uyibhale apha. Ubhala kakubi yazi. Yho! Kutheni ubhale kakubi ngathi ubhala ngeenyawo? Ha-ana. Uzube kanti ayikho le nto ikhupheleyo apha, ndixa ndiye kutitshalakazi ndihlatywe ngoba ubhala into engekhoyo, kuba wena ubhala kakubi ngathi ubhala ngeenyawo. Tyhila kwelaa cala, tyhila, tyhila kweli cala, nakweli cala, nakweli cala, ndibone. Khawuncinci. Uyibhale kakubi kule ndawo, uyabo? Andiboni kwale nto uyibhalileyo. Khandixelele ubhale ntoni apha, wabhala nantoni na apha, ndixelele, ndixelele kaloku uba wena ubhala kakubi. Andiyazi uba ngumhlola wantoni le ndingone kuwo. Kutheni wena undisithe ngale ntloko yakho nje? Ibindisithile intloko yakho ngoku, andibonanga nakakuhle into ibhalwe ebhodini ke mna ngenxa yakho. Mandizame ucinga. Ingathi utitshalakazi unokugqitha apha, yima kancinci. Ingathi utitshalakazi unokugqitha apha ecaleni kwethu. Ubhale ntoni naphaya? Yhu, Nkosi yam, umhlola wantoni laa ndehlela apha? Uhlala ecaleni komntu ungakwazi nokubhala. Kakuhle. Ntoni uyibhale phaya? Ntoni uyibhale phaya? Khawume ndibone. Uyibhalile lena apha, wayibhala wayithi kanje, wayigqiba ke ngoku xa uyisa ngapha wayithi kanje. Xa uthatha lona u-X umwelise kwelaa cala, afike ngapha, okay, uthatha unegative kweli cala umse kwelaa cala. Kodwa xa i-times nonegative ujika abe positive. Ithini na le nto? Khandixelele, ujika njani xa uthini kanje? Xa udivayidile apha wenyusa wayenyumare ifika abe ngu-to the power of. Ithini na le nto? Ithini na le nto? Hayi, sendayiqonda khona. Masithathe le ngapha ne, sijike iye ngapha iwele. Okay, xa idivayidile lena ngapha ifike ngapha, yomultiplya njani? Xa iwela ngapha imultiply kodwa bedivayidile ngapha. Okay, kuba utimes unegative nonegative nje wajika wapositive, xa utimes positive nopositive bajika bayi-negative njani? Bahlala njani be-negative bona? Bahlala be-positive kodwa kuthe unegative nopositive bajika babe negative, unegative nonegative bajika babe positive, kodwa xa usithi positive nopositive thini bajika babe negative bona? Andiyiva ke ngoku le ndawo, andiyiva ke ngoku le ndawo. Okay, nanku x ndimbhalile ne, waya ngapha, x plus 2 ne is equal to negative 1, x plus 2 is equal to negative 1. Ngubani ke ngoku x? Kuba ngu-x is equal to minus 1 minus 2, and then ngoba u-x wakho kuzoba minus 3. Njani? Yabani kaloku uthi x plus 2 ne is equal to negative 1, and then thatha uthi x ke ngoku is equal to minus 1 plus 2. Kutheni 2 uzoba jika xa ibridge yasosuka kweli cala hambe iba negative kwelaa cala? Andiqondi kakuhle le nto yakho. Fanuba kaloku uthi x is equal to minus 1 plus 2 ke ngoku xa ijikayo. Xa ijikile ke ngoku ngapha ukuthi x ngoku kuba ngubani? Kuba ngu-1, kodwa wena uthi negative 3. Njani abe negative 3? Hayi, andiyiqondi into ibhalileyo, andiyiqondi. Uqinisekile uba notitshala bebhalele into ibhalileyo? Uqinisekile? Hayi ngeke, andikuthembi mna. Uqinisekile nyhani? Nyhani, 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 nyhani. Manyhani, undiqhathe, undiqhathe andithi. Undiqhathe, uqiniseke ngqi. Manyhani, nyhani, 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 nyhani. Okay, masijonge ke ngoku. Ngoba thatha lena, wayijika wayisa ngapha, yawela ibridge, yawela ibridge. Okay, masenze umzekelo ke ngoku. Lo mzekelo wesibini utitshala ambhalele ngokuthi apha x minus 2 is equal to ubani? Is equal to 1. Xa ithe x minus 2 is equal to 1, ngoku wena ubhale bani? Uthe ubhale wena x is equal to minus 1 plus 2. Njani? Yabona uba i-x is equal to minus 1 minus 1, unathi izobhalwa minus 1 plus 2. Ewe, ngoku u-x wakho kube ngubani ke ngoku? Xa injalo kuba ngu-1x. Njani? X minus 2 is equal to 1, kuba x is equal to 1. Njani? Ha-a, ndifuna mna kube ngu-x is equal to minus 1 ne minus 2, bengulaa minus 3 bendixelela ngayo. Uqinisekile? Uqinisekile? Hey, hayi, nkosi yam, andiyiqondi into eyenzayo, andiyiqondi into ebhalileyo. Shish, titshala kweli cala. Uzube undikopise into engeyiyo, uzube undikopisa into engeyiyo. Xa ndikwerekisha utitshala hlaba, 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 hlaba. Ndim nawe, ndizakuchola, ndizakuchola xa kuphuma isikolo, ndizakuchola xa kuphuma isikolo. Uzube undikopisa into engeyiyo, ndizokuchola xa kuphuma isikolo. Uzothi inkomfile ejeleni, uzothi inkomfile ejele, ndizokuchola, ndizokuchola. Okay, ithini into? Udla ngofumana bani kumaths? Udla ngofumana bani? Bengathi uyandiqhatha, bengathi uyandiqhatha. Kopise nale, nale ndifuna undikopise nale. Ewe, kopa, ndifuna ukopa nale. Xelele ithini into yayo. Ewe, nayo ndifuna uyikopa, ithini into yayo. Andithi butshilo ufuna uba ngitshomi wam, andithi butshilo uba ngifuna uba ngitshomi wam. Xa ufuna uba ngitshomi wam ke funeka undikopisile, funeka undikopisile. Kube kanti uyandiqhatha njengaloo mxela uba hayi mhla ufuna 99 ima kwimaths, ayisuke uyandiqhatha. Ndim nawe. Ndakuhlaba impama. Qwaba uthi qwa. Zoqwaba uthi qwa. Soyazi. Bonke otshomi bam xa ndibacela bandigobise, bayandigobisa. Kwaye akude ndifuneke ndibacele noba ndibacele, bandigobisa ndingabacelanga, bandigobisa ndingabacelanga. Nawe ke funa utshomi wam, vezele. Ubhale ntoni phaa? Nale nale ubhale ntoni? Ubhale ntoni kule nale nale. Uba kanti udla wathola nye no-99 nam ndiyipasile yanamhlanje, zoba ngutshomi wam, zoba ngutshomi wam. Kodwa ke uzobe ndikwenzela inceba noba ube ngutshomi wam, ndizobe ndikwenzela inceba kuba andibafuni ootshomi abafana nawe. Uba ngutshomi wam ndizobe ndikwenzela inceba, fana uba wena uyivuyele kwayileyo. Yoba ndithetha nawe ngoku, fana uba uyivuyela wena ngoba andithethi nabantu abafana nawe mna. Seyizokhala intsimbi. Hey wethu, hey wethu, hey wethu. Seyizokhala intsimbi. Masikhawulezise, khawulezise, khawulezise, khawulezise uziveze ubhale ntoni. Bonisa, bonisa. Okay. Wabhala, wabhala. Wabhala, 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 wabhala. Into endifuna uyenza lo titshala xa ebona iphepha lam athi akorokishe. Ndifuna xa ebona iphepha lam akorokishe, korokishe, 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 korokishe. Uba akakwerekishanga ke gxothana. Wanxaxa, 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 wanxaxa. Ndinawe kuba ndingxaxwa mna. Kwaye ndizofuna uhlala nawe. Emveni koko kuba ndim nawe xa kuphuma isikolo, uba wena uzenza ngathi ufuna utsho uba ngutshomi wam apha, undivezele into kanti iserongo. Ndixele uba ngu-negative 3, undinxiba ngu-1. Okay, sibona ngawe. Khawulezisa, seyizophela intsimbi, seyizokhala intsimbi, seyizokhala intsimbi, seyizokhala. Okay. Tyhila, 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 tyhila. Tyhila, tyhila, tyhila. Tyhila, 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 tyhila. Le ndawo ubhale wantoni? Ubhale ntoni? Wabhala ntoni? Ubhale ntoni kule ndawo? Khandixelele, ubhale ntoni kule ndawo? Nana, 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 nana. Intoni? Intoni? Unxiba wenze impazamo apha nalapha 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 nalapha. Wenze impazamo. Impazamo yantoni? Iqale impazamo yakho, iqale apho okanye iqale apho okanye ugqibezele kule ndawo. Kuba ndikubeni uqala kule ndawo ndaphela apha mna ndazogqiba ndazama ndazama kule ndawo. Andiyiqalanga le ndawo. Le ndawo ndiyiqale kuwena uphazame kuyo. Yho, hayi ke ngoku. Uyacika ke ngoku. Mandicike nam kuze kuzokhala intsimbi wena wam. Uyazendiqela yazi. Khawulezisa ke, khawulezisa, khawulezisa kuba izawukhala intsimbi ngoku. Izawukhala intsimbi funeka sikhawulezisile sabhala. Bhala, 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 bhalile, bhala, bhalile, bhala, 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 bhala. Ubhalile. Ithini le ndawo? Ubhala kakubi, thina wabhala laa ndawo kakubi, thina wayibhala kakubi laa ndawo, nalaa ndawo ibhala kakubi. Jo, jo, jo. Cika kaloku apha, cika, cika, cika ulayite. Cika ulayite. Wow. Cika, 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 ubhale kaloku, cika ubhale, cika, cika kule ndawo, cika, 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 cika. Khawulezisa ubhale. Nam ndiyabhala ke ngoku, ndiyakhawulezisa ke ngoku. Ndibhala yonke le nto ibhalileyo ngoku, andizayazi uba ithini into. Xa ubhale ngeyiyo nam ke ndizowube ndibhale into engeyiyo nam, kuba ibhalwe ngento engeyiyo. Yho, izayithini ke ngoku? Ndiyigqibile. Nedeyithi yam kanti uzoba umgca ezantsi kwayo. Nesihloko asifuna ucinga umgcane. Igama lam ndilibele. Uthini? Ndibhala elakho igama endaweni lam intoni kanti leyo? Ligama lakho eliya. Yhu! Libhalwa njani lam? Ndibhale u-A, u-F, u-R, u-E, u-C, u-A, u-N. Okay, okay. Emveni koko ndithini? Emveni koko ndithini? U-X, u-H, u-O, u-S, u-A. Okay. Emveni koko sisaqhuba igama lam sisaqhuba sasondela. U-A, u-S, u-M, u-R, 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 u-R. Okay. U-African Xhosa ASMR igama lam. Oh, bendibala uSiviwe mna. Kanti igama lakho Siviwe. Ah, oh, xolo, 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 xolo. Leli lakho igama wena. Okay. Okay. Lelakho elo ne. Okay. Okay, nam lidika ngayo igama lelide lam. Lide kakhulu eli lam. Lide kakhulu eli lam. Kanti lakho. Okay, ugqibile lakho. Hayi siqala ubhala. Nduzobile umgca. Ndiyakuzobela la. Gqibela. Sifike utitshalakazi. Mandiqinisekise uba yonke into endibhalileyo. Shh, utitshalakazi. Gqitha ncokweni kwethu. Jonga, ndifuna uqinisekisa uba yonke le nto bendiyibhala, ndifuna uqiniseka uba yonke into ndiyibhala ndiyibhale kakuhle. Mandijonge amaphepha am, mangaba amaphepha akho, ndibhala amaphepha amane amahlanu. Mandijonge am amahlanu ke nam. Yeah, ndibhala amaphepha amahlanu ke nam. Enkosi, ndizawucinga ukuba ndingapasa namhlanje. Ungahlala nathi kodwa uzohlala nam notshomi bam usuku lunye qha qwaba. Awuzohlala nathi okokoko kaloku. Ngaphandle kokuba undiqobisa oko nawe, ubundiqobisa oko usihlala nathi ixesha elide kakhulu. Awusihlala nathi okokoko, uhlala nathi nje okomzuzwana usuku olunye. Andifuni ubona ngabantu ndihleli nawe mna. Yo, I mean, sure, whatever. Why did I just switch to English? Okay. Gqibile ne? Nawu titshalakazi. Shh. Ewe wethu miss, ndizawupasa ke ngoku. Kudala ndifundile, ndifunde kakhulu phezolo, kandikwazi nokulala koko ndifunda, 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 ndifunda. Ndingafuni ukulala ukuze ndipase namhlanje. Lena namhlanje titshalakazi. Usihlole kakhulu, usihlole kakhulu titshalakazi. Kodwa ke hayi ndopasa emagqabini, ndakuxelela ndopasa emagqabini. Ungathi kanti uxelele, ungathi kanti uxelele titshalakazi uba ndizawupasa emagqabini kunini ndifunda. Hayi bendingabukelanga TikTok mna, bendingabukelanga TikTok ubusuku bonke, bendifunda kaloku. Yintoni TikTok khona? Yintoni TikTok? Ndazi TikTok mna, bendifunda ubusuku bonke. Nkosi titshalakazi, nali iphepha lam. Jonga apha ke wena, jong, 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 ndithetha nawe. Jonga apha ke wena. Utitshalakazi ulithathile iphepha lam ndamxelela uba ndizopasa. Uzube kanti ungafundanga wena, ungafundanga. Ndihlatywe ndim nawe kodwa bandipase emagqabini, bandipase emagqabini. Ungahlala nathi nje okomzuzu omnye, okomzuzu omnye. Uhlale nathi, utye nathi. Kodwa ke bandipasanga, ndim nawe. Ndizoqhelwa kakubi nguwe kaloku mna. Funa ndibe yi-TikTok influencer. Ndizofunda njani? Ndizogqiba ndibe yi-TikTok influencer, ndigqiba ndifunde ngaba ndibe yi-TikTok. Mna ndikhethe ibenye. Wena ke kuba ndingusoziwayo, ufuna uba ngutshomi wam ke. Kufuneka ufundile, undiqobisile ukuze ndiphumelele ngawe esikolweni, ndipase emagqabini ngawe esikolweni. Ungatsho abe ndiqubiswe nguwe.